Bitik na ba? Dito! Asa? Dito ba? Ata. Hindi pa yun, dito. Sige. Sige ba, sige ba. Sige, pasing ni Bay, ah. Sige ba, sige. Isa pa. Tama na, Bay. Good na. Good na, Bay. Sige. Ya. 1, 2, 3. Sige. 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 Sige pa. Last. Sige, Bay. Okay na, Bay. Sige. Ikaw ba? Dire. Ako na po. Sige, kaya naman ko. Dire ko mag-pusing asa. Dire, ah. Dire. Okay. Pusing na. Pusing. Last isa. A few moments later. Ano ba yung pang-pro-kayaan ba? Kasama naman picture pro-prangay nila, oy! Saan niya? Wala na ba bro pa? Blue ka po niyang picture, oy!